posayidwa abantu basilandisi mene wayankhula Bonkalindo lero lino pa 24 June 2025 takhani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC. Mwene chakwera ationesa zopsa kwa basi. Mmene likuvutira dziko lino, mmene zinthu zavutira mdziko muno, forex mulibe, mavuto azaoneni, mafuta kulibe, china chilichonse ndi chosokonekera, mankhwala muzipatala mulibe, masalarizi a anthu mulibe, akafuna kuchita promote anthu akuchita promote abale awo. Tikunena pano ngakhale maziphunzitsi PT1 PT3 palibe chimene akuziwa nkhani ya promotion. Madriver ndi awo akupangidwaso promoted kusiya mabwana awo cholinga chokuti azanyamule mavoti. Lero ndi zoona lero president ndi president kukatenga 5.8 billion kupereka kwa azibusa 11 ati initiative iyo achita empower ati nkhani ya ngongole ati amene apange njira zokuti athanirane kapena athaneni mavuto am'machali chimwawo kuwayang'ana azibusa amene ayapasidwa kuti agawane 5.8 billion si million itu kapena 6,000 eya 5.8 billion azibusa ake wa azibale ake okhaokha aziramu ake azipongoza ake okhaokha onse amene amachita support him and his government komanso anali nawo kuchali chikwache kumozi 5.8 billion. Ziko limene likumanenedwa kuti ati lilibe ndalama, ziko limene akuti forex ndiyosowa kwambiri, lero liatenga 5.8 billion kutangosala masiku ochepa kuti anthu azipita kuja kumachedwa kuzisankho. Nkumazifunsa kuti kodi ndalama imene izabwezedwa liti, ungoziwiratu kuti imeneyo ndi mphaso. Muziko limene president watuluka komanso vice president atulukanso lero kupita ku Mozambique kumenenso akakhaleko akapange maphwando ache. Ndikumazifunsa kuti koma iniyo ma leaders mmakhala pansi ndikuganiza mene zinthu zavutira muziko munomo ndikumakanyamuka nonse osatumiza kwa anthu amene ali maiko omwe ndikuyimirira bwa chifukwa ku Mozambique kuli anthutu aku embassy ali konko, ku Nigeria koso kuliso anthu ako amene ali konko. Wina ndi uyuyu wathawa kuchokera ku Israeli, ambassador wa chizungu mu Israeli amene akuyimirira ziko la Malawi amene so kunosi kwawo wathawa nkhondo kubwera kunoko loweruka lapitalo kuwasiyana inyake akuvutika kumeneko. Malomo unena kuti boma la Malawi ndi boma la Israeli lipange initiative monga mmene akupangira maiko ena kuwatenga anthu awo ndikuwathawisa mu war zone. Izi ndinanenapo kale kuti anthu awa mukuwapitisa kucheni ku Israeli wa ana ayenyakewa muzawaphesa. Lero ngakhale report la ma casualties akulephera kuti aliulule koma kumeneko kuli ma casualties. Akulephera kuulula kunena kuti situation sili bwino. Lero kholo lathawa anake nyumba iyeyo ndikuchoka mu nyumbamo nyumba itayaka. That's what is happening now. That is what is happening in Israel. Ambassador wa Israeli wabwerako pachatinakuza nikuti ndiziko loyamba iliri kukhala ni ma-ambassadors aziko lina. But malamulo amanena kuti wazikolo ndi akayimirire ziko lina koma kunoko ziko la anthu opemphera kwambiri, anthu oziwa chizungu, omalankhula kuposa ma-Amerikanzo. Leroli analemba munthu kuti ndi wakonko ndikukhala ambassador. Ndi ambassador uchatu wathawako ku Israeli kuja ali konko no ku Malawi. President Abuja, vice president Mozambique. Ili banja tikoza kunena kuti mai ndi bambo athawamo muzikolo asiyana nyumba mwawomo mokoma ali ninjala. Mmene Malawi akuboyirira lero
lero likumagatenga ndrama ndiye muzina kuti ndrama yaje ni economy ya ziko lino ikuonongeka chifukwa cha nkhani za covid. Kuja mapita kuja mwaenda mwachita kuuluka kungouluka mwapita ku Abuja kuja ndrama za ziko lino sizi kuenda chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine zinthu zasokonekera pa Mozambique pamwenda pachani mungo thaba nyabata niloulukira muthamange mpite kumeneko mwenda muufiti. Asogoleri athu ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Asogoleri athu ndi anthu odabwisa kwambiri amene samaliganizira ziko linolo, amene sakumuganizira munthu osauka wakumuzi amene akuthatha pakali pano ndi imfa chifukwa chosowa mankhwala muzipatala, amene salale aje akayilandira akumangogwesa misonzi. Salale kutha akuyenda kuchokera ku ofesi kukafika ku nyumba kaye awo akatapira amene akumaputa akatapira ali pa mavuto opsa akatapira. Salale ya ku munthu ukumalandira koma ukuzuwa kunena kuti ndaputatu ine katapira. Akatapira ndi amene akumayenda ni ma ATM wanthu. Tikapita ku polisi, tikapita ku ame, tikapita ku education ndiye kuli mavuto okhaokha. Tikapita muzipatalamu ndiye muli mavuto okhaokha. Nkhani yanga yayikulu lero ndikafukufuku amene ine ndapanga kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kumchinji. Komanso tinakhala ndi ma participants ochokera mayiko akunja. Nkhani ya ma alliance kuti anthu akunenapo chani za ma alliance. Kodi pamene zipani zikupita kumasankho ndikoyenera kunena kuti opposition mukapange alliance ndi MCP. Izi tunde kafukufuku ndipo ndikudziwa kunena kuti kafukufuku amene iyi akuyisa anthu ambiri amene amangosapota zipani zawo koma kungokhala kungosapota koma osaganizira ziko lino, osaganizira ziphinjo zimene anthu akukumana nazo. Ndipo kafukufuku amene ndi muulula mwa chilungamo chifukwa ndi zimene Amalawi ali kunena. Ndipo ndikudziwa kuti okwiya mukwiya koma mukwiye bora nitakuuza ni chilungamo. Kafukufuku amene tinamukhazikisa patamveka manong'onong'o kunena kuti pali zipani zina zosusa zimene zimaoneka kuti ndi zipani zosusa masana koma usiku zimapita nikumaka kumana ndi chakwera akuluakulu aja amapita nikumaka aja limozi nikumatenga kumene kokoso funding koma mama akukaja amaoneka ngati anthu amenewo ndi osusa. Komanso kafukufuku amene aulula nchitidwe wa anthu ena amene ndi osusa azipani zawo amene so amaoneka ngati ndi azipani zawo masana koma usiku amakakhala abwenzirawo wa MCP. Ndi kumafusa kuti tikapanga overall mpezeka kuti ngati kuli chipani chimene anthu asakuchifuna m'Malawi muno ndiye ndi chipani cha MCP. Ndipo anthu ambiri ankaganizira kunena kuti zipani zonse zosusa kandi UDF, DPP, UTM, PP nemwiti zipani zonse zosusa kacha mwene Fumbo, Ford, Prophet Mbewe, Anankhumwa onse akhala one block to fight the common enemy. Sana yembekezere ya Malawi kunena kuti lero tizamva kuti chipani chakuti chikufuna chipange ubwezi ndi chipani cha MCP. Chimene chimadedwa kwambiri, chimene anthu ankachinena kuti chipani ichi cha MCP ndi chipani choyipa. Chimene chili ni munthu amene alibe experience, amene waononga zinthu ku Malawi kuno. Lero kutangosala mezi yochepa masiku sochepa kuti tipite ku election. Zipani zosusa zija zayamba kuonesa mawanga awo. Ndiye kafukufukutu akunena kuti kuchokera kunsanje pakana kuchitipa nkhotakota michinji komanso mayiko akunja Amalawi ambiri almost 98.1 akunena kuti sakufuna kumva kunena kuti zipani zosusa zapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP. Pazifukwa zimene zosiyana zimene anthu anena kunena kuti ndi chipani chosakhulupirika, ndi chipani chimene sichingasinthe, ndi chipani chimene ndi chili cha nkhanza, ndi chipani chimene chaonesa Amalawi nyekhwe, chipani chimene chazuza anthu.
Ndipo amalawi akunena kuti akupempha inu a UDF kuti zivute zisatane musapange gwirizano ndi MCP. Akupempha inu a UTM kuti mmene munatuluka muja musapange mistake yobwereraso ku MCP. Akupemphaso inu a Ford kuti zitavuta zitatani musabwerere musapite ku MCP. Komanso chimozimozi inu a PP akunena kuti amayi ati mwapanga zinthu zoopsa kwambiri muno Malawi zimene zili zoloneka ndi maso. Amalawi akusangana nazo zitukuko zanu komanso mtima wanu wachifundo akuti musapange mistake yopita ku MCP. Komanso nkutheka kuti alipo ena a DPP amene amaoneka ngati ndi a DPP masana koma usiku akumakalandira ndalama ku MCP. Aliko tu kumeneko ku DPP ko ma individuals amene analandira ndalama tinanena paja kuti tizanena maina masiku akubwera ma MP amene amalandira ndalama kumene koko ndikumakanena kuti muzikakana mgwirizano chifukwa panopa ndalama zatuluka kopsa ndalama kuchokera ku MCP zimene akuhonga akuluakulu azipani zosusa kuti azikana gwirizano ndicho linga kuti iwo azaduse moera ndiye aliko kumene koko. That is why nzodabwisa kwambiri kunena kuti a DPP mwapanga ma primaries anu mwalapereka ma certificates ndipo lero limene mwapereka ma certificate munayenera kuti muzigulisa mashado anu. Lero mukutenga anthu a independent ndikukayimisa pa nsonkhano mashado anu amene mwasankhanoka ali pompo ngati zizachitika kulunzu. Sonkhano wa kulunzu kunabwera independent candidate wa ku Michiru yeti candidate wa DPP anali pa sonkhano pompo koma independent uja ndikukwera pakana pa nsanja ndikukapereka moni wanu wa DPP ali pompo. Iziso zikuchitika osakala mu DPP moka zikuchitika ngakhale ku UTM ku area 23 uko kumasintha uko munasankha makandidate anu okuti ayimirire chipani. Lero li mukukatenga mukukauza anthu atalipira kale kunena kuti amene zilili mu iweyo usayimirire ayimirire akuti ngati sikufuna tikuchosa chipani kapena iye ati ayimisa amene yo independent ife a UTM tize alipirira tize apangira china chilichonse tiyapasa support. Kumafusa kuti kodi anthu inu mwachita kulozedwa anthu inu a opposition alipo winacho wakusambira ni mankhwala mwachita kulozedwa. Koma chachikulu chimene ndachiona ineyo anthu ambiri ife timakonda ndalama. Akulu azipani inu mmakonda ndalama mukufuna muphe anthu chifukwa chokonda ndalama. Iniyo muoneke anthu olemera amalawi azipitiriza be kusauka ndi zimene ndaona ineyo. So amalawi ambiri akudana ndi mgwirizano ochokera ku opposition kupita ku MCP. Ndipo amene ati apange zimenezo kandiwe wa UDF kandiwe wa Ford kandiwe wa PP kandiwe wa Nankhumwa kandiwe Prophet Mbewe kandiwe Mwene Fumbo uziwe kuti chipani chakocho chathera pompo. Ndipo ukapanga mgwirizano umene undi aja amachedwa MCP uziwe kuti kumene kuopitako wekha ndi mkazi ako ndi ana ako ndi abambo ako ndi amayi yako ndi azibale ako koma Malawi sakusatira. Izi ndi zimene zili mukafukufuku amene wapangidwa. Komanso kafukufuku amene iyi akunena so kwambiri chikhalidwe chozikonda makamaka ku chipani ngati cha DPP chimene akunena kuti kanga kanafera pansalu kanaolera pansalu. Akunena kuti inu a DPP muonese ukulu muonese ukadaulo muonese ukholo mukambirane ndi zipani zonse. Nthawi inonso siyo maganiza kunena kuti china chake chitachitika tizapanga bwanji. Nthawi ino ndiyongombola ati ziko liliomboledwe zinazo zizikakambidwa pasogolo anthu ataoloka nyanja. Si nthawi inoyo mapanga litima si nthawi inoyo zikonda akuti mubwere pamozi. Anthu akudziwa kunena kuti china chachedi chikhoza kuchitika koma zimenezo akuziziwani Mulungu. Koma pano ndipo funika kuteteza ziko kuombola ziko. Amene ati apite ndikumakapanga za MCP koma chipani chake chili chosusa amene wathera pompo ndipo amalawi amusika. Izitu ndiye chilungamo chake. Ndiye mukamamva manong'onong'o akumvekawa ngati ndinu a UDF go back to the drawing board.
ichi ndiye chilungamo chaketu. Kandi inu a UDF mukunamizana kuti mfuna mukagwira ntchito ndi MCP, go back to the drawing board. Chifukwa ngati kuliso chipani chimene chimane na MCP kuti ndi anthu olephera, anthu amene alibe experience, ndi inu a UDF. Ndipo ngati kuli chipani chimene chili chokondedwaso kwambiri muno Malawi, ndiye ndi cha UDF. Koma pali ma supporters yena amati akangoimva nkhani asana imvesese amangothamangira kutukwana. Koma ine ndesinza imatu kunena chilungamoto, ndisinza siyatu, ine mangonena chilungamo ndipo ndizachipitiriza kuchinena chilungamocho. Akunena kuti a DPP, a UDF, a 4D, a UTM, a PP, nonse takhala ndipasi pamozi mukambirane nthawi ilipo. Izi sizokulirana mitima, sizoonekaso kuti ati wali sakhale president sizingatheke. Ena ndibwenzi pana mundu atenga ma ministry, ife titenga ministry ya agriculture, ena ife titenga ministry ya health, ena ife titenga education. Ndikugawana bwino ziko likuti liphulidwe. Koma mainansi pamene pakuti muyiwale ndipo Amalawi saza kukhulupirani, ndipo muzadana nawo kuopsa. Ndipo asogoleri ambiri misonkhano iza kuvutani kuti mupange chifukwa Amalawi azakhala atakusikani. Bon Klindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Unalikankula kwa Bon Klindo lero pa 24 June 2025. Tachita nende manga TV kuti maganizo anu ndo tichani pa zimene